Buya kegima omwanchi omorigereria bw'egetaseni gi'ensoko nagosogeire magoroba ya bono ase ande onsi ogotobwatia korwa ne chitariki emerongo ebere na etano na etato chi'omotienyi o gatano omwaka oyo iga bw'echilifu bibere emerongo ebere na etano na oyomo. Ensana eyemo ya bono mogoroba ase twerobeire boikeranu Koeneke buna ngokomanya tore aria abere kagoateka korwa chingongo aa inye chi'ense. Ikaransa oike, rinde omwanchi moria tokomanye ase enchera y'oboikeranu. Enekia ng'a ngotobwati ore ase ensemo eria y'emitandao, Facebook naboigo YouTube goetera Ensoko TV. Inche nkorokwa Kerubo Frida, nigo tokobwate nere Barnabas Ondari, Misef naboigo Kelvin Mogoi. Ase okoenekia buna chibicha neriogi riria goikera asore ase enchera y'abeene, korende Torakoyaretera ase enchera y'oboikeranu, tiango toranyare ase enchera y'okoyachuta. Out of that number of 808, we have 16 fatalities whose identities will be identified. The process of accounting will be taking place with our investigators. Egati y'aborokigwa gosiria obogima na abande gotigerwa chingoma amaega y'esukuru y'abanyaruka ya Utumishi koyia. Acha rero mambia omong'ina agochia koyia egetugi achie goutera, noa amonyore na komobuna ebigoti, na gwansa komokorera amang'ana y'obonyaka. Omosae oyomo gosambwa goika ogokwa amaega y'okomotachera inse ng'ina moke na komoita igoro erabo machoge borabu. Mobilize abana from different schools egere tokore ki banyore ogosemigwa. na abanyagitari bare iga iga and all the stakeholders about ogotumia sanitary pads. Ne chitariki emerongo ebere na etano na etato chi'omotienyi o gatano kera omwaka nigo tokomorikera obochenu ase okorasa kw'abasubati. Karibu sana tosange ase obwamo gochaka bono iga goika omoerio. Koyachaka amaya y'ebiro ebi iga nigo tokoyachaka korwa ase orogongo rwa Gusii. Ase ngokomenya buna omosae oyomo nigo asambwa goika ogokwa amaega y'okomotachera inse ng'ina moke na amaega yaye komoita ime y'ekenyoro kia Igorera ewodi ya Bombaba ime y'ebunge ya Bomachoge barabwo ecounty ya Kisii. Gokwana n'abanyakenyoro nigo baorokia oborero bwabo kobwatikana nemechando baeteire Ime y'amagoko y'omokagera oyo omorikito Dominic Onderi nere ogotoigorera amayia ense eyemo. Omosae oyomo bw'emiaka ya egatu nigo anyara koba ogosambwa nabanyakenyoro, ababwate obororo obonge magega yaye komotachera inse ng'ina moke goika ogokwa, Ime y'ekenyoro kia igoro kegotoka ase ewodi ya Bombabi Buge amo Chagubora bw'Ekaunti ya Kisii. Ekero twanyora esimi ng'a korera tibonkirwe okure, igo naminyokire nepigipigi nabeire ne riyianda rinene, kegori eke egeke togesaberanie kere bogeka. Nyasae akonye abana aba, nonya nabakenyoro eke bare ne riyianda rinene ekero naikire oo nigo nasinyirwe. Gaki abanto baminto twarerire, gaki abang'ina mwakura bono gaki, gaki omong'ina orenge gouta atarari kende, gaki Nyasae tiga amotimokie, ekero atigire omogaka magega ne rigianda rinene gaki tiga tosabere enka eye, gaki ekenyoro eke tiga kiagachwe na abagambi b'enka eye gaki. Kone kiekora ekeiga nigo baba nakinyora babwate obororo obonge banyare koba bagoesokia, ase banyare koba bagoteba ng'a nigo omokagera oyo anyare koba okobachanda ase amatuko amange, ase amatuko a bwango iga anyare koba okomoaka omong'ina oyomo omoro, na komoumiza ase okoboko. Ase egisa eke kiabeire omong'ina ang'entirwe bono mambia, na omwana o ise moke, omomura omwabo. Nabo twachandekire twarerire, omwana oyo nomwana ochandete ekenyoro eke amatuko amange. Abagambi baito nao bara chiripoti chiaye chire mpaka ofisi y'omogambi, ebinto akoiba korwa ekenyoro nao bire polisi magena, lakini monto oyo okofuatiria chusi iga agenda ase omong'ina okorokwa Rosi, akamobutora okoboko na Rosi namoagete ebeti okoboko. Korwa iga agwo ekero aire eripoti magena, step teiyo yategetigwe ekero namanye nomwaribu. Korwa iga agwo ekero acha rero mambia omong'ina agochia koyia egetugi achie goutera, noo amonyore na komobuna ebigoti, na gwansa komokorera amang'ana y'obonyaka. Mpaka ekero agochia komobwatoka onyora ng'a osirire. Bono nigo abanyakenyoro basabire abanyanyimbo korwa ase egeteseni ki'amagena komenta oborendi ase aya iga. Magega ya barabwo goteba ng'a nigo banyare koba bagoaka chindipoti chinyinge chia ase egeteseni eke iga, ase batanya korora amachibu kobwatekana nebikore bi'omokagera oyo iga. Boigo nigo abanyakenyoro banyare koba bagosaba nyare koba bakobwatesia abanyanyimbo ase okoreta omorembe ase ebinyoro biabo. Kobwatekana nigo abange bakonya koba bakong'usa mega ekero bakorangerigwa koreta emerembe ase emekutano yabo. Naminyokire sana, nachire ko nakangokonya nonye na ebinto bionsi bierete birigisete, lakini rende egento buna omogaka oyo akwane orwa, abagaka ba ekenyoro eke mbasiereretie ebinto ebinge, amang'ana akorekanire aa, nkoigwa nde ase ende, chikaseni chiane nchiri kogamba amang'ana tari kogamba ekenyoro eke, abagaka batemire kogamba amang'ana aa, abanto mbari kobabwatesia. Bono ekero mokonya gotiga amang'ana abeire bono abeire ensase yabeire omorero. Abanto bonsi nigo banyare koba gose banyare koba bagokwaneria ekegori ki'ogokina nabo niga banyare koba bagotwara chimbu chingiya mono ase abaibori babo na abanto bonsi ase ekenyoro. Gaki toichanete, tokonye abagambi, minto kure abagaka na abang'ina uuii! Yare gokinyanga amatiebo onyesariri. Abanyanyimbo korwa ase egetaseni kia Kenya nigo banyare koba bagoikerana ase aya iga, na korusia omobere bw'omosacha oyo iga amo noyo bw'omong'ina oyo iga, na kobakoba gochia ase engendu. Koripotera egetaseni kia Namba Emo gi'Ensoko TV korwa gaiga ase ekenyoro kia igoro ere kogotoka gaiga ase ewodi ya Bombaba, ebunge ya Machagoro bw'ecounty ya Kisii, erieta riane Dominic Onderi Nyabuto. Gosika bosio, ababwatani b'ekiama gia Jubilee nigo bakora omoyega bw'okoigora abisi yabo ase ensemo ya Tombe, ward ya Manga, Kitutu Masabi, ekaunti ya Nyamira. Abarai ao baria bakorigia oborai goetera ekiama ekio nigo baire ribaga naboigo koboria abanto b'erike koba abanachama ase ekiama ekio. Bagosangana egetaseni gi'ensoko omogaso o rero nigo batebire, Ekio negetambokero gi'okoira obokoreri bwa Jubili baka inse ase omwananchi, naboigo gosegeta emeroberio ya Jubili. Omorikito Vincent Monda noroboti orwe. Ase omoyega oyio mbaikerane aroro abobwatani baria bakorigia oborai korwa ase ekiama kia Jubili buna Cliff Ogwora, Alice Chae, Mary Omigiro, omonyakerogo bw'echama ya Jubilee korwa ekaunti ya Nyamira Daktari Alice Kumenda amo nabarai bande korwa chingongo ao ao ime y'ekaunti ya Nyamira. Abarai abwo nigo bairaneirie buya gochia ase abanto bonsi ase okoenekia buna omoyega oyio oikeranire, abwo naende ase basegetire abanainchi beriike koba abanachama ase ekiama ekio. Ngwaka buya ase omogetutu amo nomonyamira ase emeremo eye mwakorire emiya, gohakikisha ng'a mwaikire aiga tombe ase okoigora obisi eyio egocha korenta obokoreri gochia ase abanainchi ang'e. Egekogera konyora nigo mokoboria ng'a ng'ai tokogenda, ng'ai tokomanya amang'ana igoro y'eparty ya Jubilee. Lakini gochakera rituko eri iga ria rero, mwamanyire ng'a twatwarire obisi aiga ime Kitutu Masaba ase echiro ekorokwa Tombe Market. Igo bono kende gionsi oratake gokomanya igoro y'eparty ya Jubilee nogocha iga iga erinde omanye. Naende totagete abanto berike ase ekiama eke iga ase obonge, egekogera ekero twabeire abange togocha kwaneka ng'a twaeire oyominto Fred Okengo Matiang'i Chikura chiria chiganeiri egere abe the President of the Republic of Kenya. Omwanasiasa omoke korwa eward ya Manga Stephen Atinda nigo eraire ribaga na koboria ekegori egeke na barobwo mbatigwe isiko ase esegi yokomobwatisia Doctor Fred Matiang'i. Egento ndanyare koboria abasae baminto, magega iga iga ntwanyarete kobwata chikura, baria motanyarete kobwata chikura nainwe mosoke mobwate chikura, erinde gochia gosiaria 2027, omwana oito okorokwa Daktari Fred Okengo Matiang'i tonyare komoa chikura echi iga, erinde anyare kogorora ense yaito. Egati y'abarai baria baikerana iga abwo, naende bakorigia oborai ao ao goetera echama eyio, nigo baorokirie omogoko obo ase okoigorerwa abisi eyio. Korokwa Raeli Bochaberi Nyaribo, na inche nagokire ase ogocha aiga tombe togocha koigora ofisi yaito ya Jubilee, ase engencho Jubilee nero toroche erache gotokonya chingaki chire motu. Abanto baminto abagusii mwensi ase mwabeta, otore nomogoko rituko ria rero, yaigoirwe obisi etana koigorwa gesa. Obisi yarorekanire enene ya Jubili. Nkorokwa Abigail Ochanda korwa Manga Ward, epolling station Nikobe. Nigo ngoteba narorire ng'a nomogoko omonene ase eng'encho omwana ominto Matiang'i achire koigora obisi enene. Tiarenge kawaida toegwe obisi iga iga tombe, lakini ase eng'encho y'amabera amange abwate na gotochari, otoire obisi. Bakorwa ogochika kwabo kwa bene, nigo baboorire abagusii bonsi basiire eganga ya Doctor Fred Matiang'i ase okorigia oborai obonene bw'ense. Inee nigo nkorokwa Veronica Nyaboke Nyambweke korwa Township Ward ase ekenyoro kia Bundu. Abagusii baminto nkobasaba iga, tokwerese omwana oito okorokwa na Fred Okengo Matiang'i. Rigereria buna twachandekire omonto agochicha otong'aina, gento gete, gento gete, orimera, ogacha ebesa. Rigereria bono iga aya nkorinera egari korwa Nyamira mpaka Bosongo, chisiringi chimia isano emo kogenda na gocha. Igo nare gosaba omogusii asare, kera oyomo nonya oria obwate otabwati enda, obwate endamwamu atige, ekiagera omwana oyo noyoito. Aggrey Maranga nkore ward ya Kemera Kitutu Masaba nigo atebire, Egetambo keria kigi'okoigora abisi ngechi kobwatania abagusii bonsi korwa chinsemo ao ao chia Kitutu Masaba. Kitutu Masaba nigo ebwate chiwodi isano nemo, isato Manga Sub-county na isato Masaba Sub-county. Koigora ofisi eye iga, igo totagete koba amo riboa erimo buna omogusii, totare amo nomwana oito. Engaki nenyinge, emiaka yachire emenge, totanya koba amo, totanya kong'usera amo buna egesaku. Abanachama abo bonsi baikerana iga abwo, nigo barorekanire komoakera ekoko na komoa amagoro Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye y'oborai obonene. Nonye nabo, Mary Omigiro, oyio ore neganga y'okorigia oborai bw'abasubati ime y'ecounty ya Nyamira, nigo eraborie abanto baye naki berikire chikura ase obonge. Abana mbare baria baito baikire emiaka 18, abande babwate ebibande, abande batabwati, nkobainyori ng'a okobwati chikura nkogendererete. Mobwate chikura juu gari baramochaye ng'a korwa gusii sobo irenga chikare aroro. Mobwate chikura naende mobe ang'e naende moregeste under Jubilee. Ekiama kia Jubilee nigo kegendete goaka egetambokero gi'okweroberia erio koenekia buna ngochorwa bare naende nkoira bare oborai ase obochori obonene obwo bore motwe ase omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na isano na ibere. Ensoko TV, Kitutu Masaba Ecounty ya Nyamira, inche nkorokwa Vincent Monda. Chitariki emerongo ebere na etano na etato chi'omotienyi o gatano o kera omwaka ne chitariki chiabe ase ense engima egochengera okorasa kw'abasubati. Rituko riria rirababwatani aa nigo besokia ime y'orogongo rwa Gusii ase omoyega obene bw'ogosiira abana abanyaroka. Nonya nabo nigo babwatoka ebitambaa bi'obochenu buna enchera eyemo y'ogokoora omochando bw'okoburwa ebitambaa bi'obochenu chingaki abanyaroka bakorasa. Omanyete teri rahisi konyora abana aba bonsi pi, so twabwate stakeholders, twakwanete na actually we are a friend to the Girl Guide Kenya, Rero tindi iga buna politician, today I'm here as a mother and as a sponsor to this program. So rero twaicha ba togakwana amo na Girl Guide bagatomobiliseria abana from different schools egere tokore ki banyore ogosemigwa na abanyagitari bare iga iga and all the stakeholders about ogotumia sanitary pads. Ekia nogokumia sana buna abana abaiseke Abange bakomisia esukuru ase engencho batabwati sanitary pads ekero bare on their special days. Eke negento kiabeire documented amatuko amange but there is no action that is being done. Bono inche buna nteneine nkoria ekerogo kia abang'ina, igo ntagete kogenda mpaka ase office ya omo CS, imokwanere, torore ntotachaka Kenya yonsi torachakere anka igaa, chisukuru chionsi pi, abana abaiseke baegwe sanitary pads free, ekiagera sanitary pads nachire. Ebinto bire rahisi kabisa I believe koenana ase esukuru kobua kende gionsi. Actually this is a program nachakire ndagete gokora every month if possible every school will see neche arore egasi yaito because bono iga togotwara chipartner abanto nabange bare ready gokonya lakini mbabwate echannel ya ogokonya. Intwe tori gokora egasi eye for konyora ebenefit it's not a profit making process, totagete all stakeholders baria bare willing, batagete omwana omoiseke asome, bache bakwatane naintwe, togenderere every month and togoassure abanto ba Kisii county that ntori gochi gotiga gokora ebinto twachakire rero. Everyone, kwa majina naitwa Catherine Kemunto Amaya. Mimi ni Guide Commissioner wa Nyanza Region na Kisii County. Leo tuna furaha sana sababu tuko hapa Kisii University. Tuko na wasichana wengi kutoka Kisii nzima from different schools ambao wamekuja kusherekea menstrual hygiene, siku ya wasichana ya kuona damu. Na reason as to why we have started this in a very big way, it's because in Kisii County uh, we have menstrual poverty in most of the regions uh, back in the villages. So we really want to appreciate our partners who have worked with us. Gosika bosio, Mayanda nigo abwata inse ase esukuru y'abaiseke ya Utumishi eyogotoka ase ensemo ya Gilgil ime y'ecounty ya Nakuru. Aya maiga y'esukuru eyio koyia ase enyomba y'oboraro obotuko bogokiera rero ase abanyaroka ikomi na batano noyomo basiria obogima bwabo Chingaki abanyaroka emerongo ebere na kianda baba goikigwa ase nyagitari, naboigo korwarigwa na koendaka ase batano na babere baba kong'anyigwa korwa ase ensemo ya Nakuru goika ase ekaunti ya Nairobi erinde koenyorera obogwenia. Okwana omowaziri bwe chisemi Julius Ogamba korwa ase chinsemo echio nigo arure eng'ora gochia ase abaibori ne eamate eria y'abakegosiria abamwabo Ase aenekire obotuki gochakigwa chingaki omorero oyio oba kogotiboka. A sad day today that we woke up with the sad news of a fire incident at this school, Utumishi Senior School, where at about 12:45 a.m. a fire broke out in one of the dorms on the second floor of that particular dorm. And the dorm is completely destroyed together with a lot of injuries to our learners. And unfortunately, we lost some of our learners in that incident. I'm going to give you those figures. Ladies and gentlemen, this particular school has a total girls population of 815 girls. At the time of the incident, the girls that were in school were 808. 7 of the girls were at home for various reasons. Out of the 808 girls, 79 were injured and taken to the hospital. They were treated and 71 of them were discharged. We have 7 currently admitted and 1 has been picked by the parent from the hospital. Out of that number of 808, we have 16 fatalities whose identities will be identified. The process of accounting will be taking place with our investigators. It's an unfortunate incident. At the time of the fire, responses were received from our security agencies, and we'll be talking more about it, from STU, KDF, County Fire Brigade, and the Kenya Red Cross, among others. The response teams, of course, managed to put out the fire by about 3 a.m., but by then the damage had already been done. Investigations are ongoing, and there is a hotline number, number 1199, to which we'll be asking the parents to keep reporting, especially those who might have left with their kids when they came earlier. And that hotline number will also be available for counseling. Take this opportunity to pass, on behalf of the minister and myself, our condolences to the families and continue wishing those who are injured quick recovery. Chingaki echio boigo omowaziri bw'oborendi bwa ime Kipchumba Murkomen nigo aikerana ase chinsemo echio naboigo korwa eng'ora yaye naboigo amagomba aye gochia ase eamate y'abakegosiria abamwabo chingaki omorero bakogotumeka gogotuboka ase esukuru y'abanyaroka ya Utumishi. Okwanana nabariki b'amang'ana nigo aenekia bene ogochakigwa kwa obotuki ase aenekeria kero Omokenya buna egetambokero kia richiko ngechikoba kekoimokigwa ase onde bwensi orabwateraniwe n'amang'ana yogotibora omorero ase chinsemo echio. To the families that lost their loved ones. We know that this is a very anxious moment. And even as we account for the 16 so far identified as having passed on, I want to ask the people of Kenya that together We stand with the families, the Utumishi Academy fraternity and the rest of the family members who have lost their loved ones in prayer, in support. I ask everyone to be patient. We avoid speculation as to the cause of this tragedy. I also want to thank the multi-agency team of disaster response, starting from our county security team led by the county commissioner, the KDF team, the various formed up units including ASTU that came in very fast. As you very well know, most of the students who come to this school are children of our officers who serve in the National Police Service. And so as a ministry and as a family, we stand with everybody. Even as we release the parents whose children are still in school, which is the larger number, and who actually may not have been injured directly, we know that they will need a lot of support, psychosocial support. Also do everything to ensure that if there is anyone who was involved in causing this fire, that justice will be done so that your colleagues... That justice is done so that your colleagues who lost their lives and those who got injured may not be in vain. Even though we may never change the situation, we must be able to ensure that such a situation again should not happen on the part of those who caused culpability. Kwa hivyo nataka niwaambie ni poleni sana na Mungu awabariki. Chingaki echio boigo ababunge ense ekiama gia DCP gose ababwatani ba ekiama gia DCP nabarabwo nigo besokire nabo igo korwa engwana yabo kobwatikana na ogotuboka kwa omorero ase esukuru ya abaiseke ya utumishi. Bakoragwa na omoseneta Methu nigo abere kakogikiria eserekari kobwatikana na echinchera bakoimokia egetambukero chingaki omochando buna oyo obere kogwateka. Nonya nabo nigo bagikiria eserekari ase bamurikera okobekwa abisi ensemo yokumurikera amang'ana y'emechando buna eyo abeire kagwateka. Morning, we've woken up the sad news of the fire tragedy at Utumishi Academy in Gilgil, Nakuru County. On behalf of the DCP party, on behalf of our supporters across the country and beyond, we send our heartfelt sympathies and condole with the families and parents who lost their loved ones. We pray for speedy recovery of the injured and those in hospitals. As the nation mourns, we strongly question the disaster preparedness in our country, especially in our boarding schools. We have lost too many students for a long time, ranging from St. Kizito in 1990s, Changuri Boys, Hillside and Russia Academy, and countless others. It is unfortunate that while the National Disaster Response Management Bill is stuck with the leadership of the National Assembly, our children continue to face danger in schools and Kenyans are still not spared. The recklessness of parliamentary leadership remains painful to Kenya. The function of disaster response is treated as an afterthought by this administration, who carelessly moved to the incompetent Cabinet Secretary for Interior, Kipchumba Murkomen, who cannot be reached while he is attending to his late-night social calendars. We are adequately aware that the Cabinet Secretary for Interior, Kipchumba Murkomen, was informed of the fire tragedy at 2 a.m. last night, but he could not marshal government machinery and drive a distance of 1.5 hours. The Cabinet Secretary is too big that he could not even drive. He chose to only fly and was waiting for the weather to clear up this morning. A cabinet secretary who is an epitome of failure, Mr. Kipchumba Murkomen, must take personal responsibility in the loss of lives of the children who have lost their lives. If the same effort and energy used to recruit, deploy, and maintain political goons by Kipchumba Murkomen and Raymond Omolo was applied, disaster response management bill, the disaster management bill would have been applied, mitigation measures would have been implemented, and lives would have been saved. Moving into the future, we must put Kenya in a much better space in terms of disaster preparedness, disaster management and mitigation. Mwanche omorieri agoikera gabu, notogosoera omotimoko moke igo, tosika tonyegera ngwirana tore ase egeka eke kere bosio, erinde tobe togosanga amange ase enchera y'oboikeranu. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko rie email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo Nabo gototarera ase ebise yaito egotoka ase amaagacho Hazina Towers, egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Magega ya televisheni y'ensoko goika ase ero yao, kwanyore ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwate okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'obonchoreria, Bono nabo okonyora ribaga ri'abeene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788 66 66 62. Kera kemo tingatara, ngaika etaoni ya Nyamira nare na Shauri Sangwe, nkarora omoichano. Omosubati amabwari. Omorigereria bw'Ensoko TV, oyo nomoroberio bw'okwongoria amareko na inche mwana mboka Edwin Nyang'au, torabe tokoumerana kera rituko ri'eiki gochakera chinsa ikomi nemo chia mogoroba goika ensa eyemo ya botuko. Kegwakorire emeremo yao ye rituko, Kwabokire, orosete, oikaransete eero yao bweyandachete ase ekerogo, oramborete emerondo okonya gosiba erongori, na aria ase esikirini ne chingero chikoretwe na mwanamboka Edwin Nyang'au. Aa noo tokonyora chingero chionsi, echi'egiita na chiobenga, kwana obokano, echi'embegete rende gose ong'eng'o. Toamereria! Bakaria omonto oyio akabwatwa, bakaria omonto oyio akabwatwa, amatuko emerongo ena gaika akabwatwa. Mokabora, Ing'era ang'o oye chigosori eyabarire? Bono omwanchwa omorigereria aye buna omotiutirire bwe chigosori ao ao, nobe na kera engencho y'okogokera. Egeteseni kiao gi'Ensoko TV bono ngegochunchugere gokwariganeria na gokwerera chigosori ao ao oboikeranu. Tomocha kobwata etariki inainche Daniel Omwaga, gose kogwancha nabo ogontona erieta Suarez omogosori bw'ebegi y'okorio kera rituko rie Jumamosi gochakera egetone gie chinsa isano na isato chia mogaso goika ikomi chi'amaragoba ase omoroberi bwa chigosori amo n'abanyangongo Ase nakomanya na gokorosera ayatekire ase chigosori. Chinchera chiaito chi'egekoro nigo chire ase okogoserigwa okonene gosirigwa ne chinchera chi'ekerero. Eki nakio kiagerire Ensoko TV twachire gotooria egesaku ki'omogusii korwa ase okorimera ase endiba y'abanyandwarero. Oboroso bw'omogusii boigekerwe, omogusii bono ne chinchera chiago goikaransa nse na kobeka etibi yao kwene king'a ngwesomia ore egekoro ki'omogusii. Goetera omoroberio bw'egekoro giaito, aase tokomerana nabagaaka abasamuerere, naboigo abang'ina abanyeka, erio gokwanera okweboyia chindagera, amasikani, chinyangi, nemeyega ao ao y'omogusii. Kera rituko ria Aramisi chinsa ibere igoro ime ye TV yao na mbe Ensoko TV. Na Stephen Nyarikia Mbunde torende ekemira. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Ekoro yaito, egekero yaito ime y'ensoko, aye, aye, ensoko. Ekoro yaito, egekero yaito ime y'ensoko, aye, aye, ensoko. Tibia engiya yachire nguma ng'a buna rero, aye, aye, ensoko. Buya kegima omwancho omorigeri bw'Ensoko TV ase okoigora omorangu na gotwanchera gosoa enka yago emambia ya bono. Buya kegima naende ase ogotwanchera koba riogi ritang'ani kwaigure nyomba mwago emambia eye. Ensoko bwakire omwancho omorigereri, inche n'Innocent Onyango. Diana Ndemo. Togende ase egazeti ya The Daily Nation ase bagoteba ng'a Ekiama gia ODM gekwamba kororekana ng'a gati gati yaye omwatekano noro oro, ekiama getamanyekaneti gose ekere ase eserekari, gose kobwaterera ase eserekari ase omosecretary general asokire na kogikeria eserekari. Inki chiaye orakwane igoro y'eng'ana eye? Raila puppet or ODM lip? Omanyete oyo Edwin Sifuna ore secretary general ya ODM. Secretary general nere ogosaini korwa ebinto korwa emekitaba kera egento. Lakini nkoirania magega ake igo. Omonto omanyete ogokorageria esese yao kagari, egere ekoge botuko. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Ya kegima omwanche omoria naende ngokwarigania ase entunda ya kabere erinde togenderere gosanga ase obwamo. Rituko ria rero omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo ara amasabo ase omobagani oyomo ime y'omochie o Nairobi. Agokwana korwa ase chinsemo echio nigo aerera emeroberio y'eserekari ase okoenekia obokoreri obuya. Nonya nabo nigo aboria Abakenya koenekia omorembe ase obochori obonene bore bosio bw'omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na etano na ebere. Ile Mungu ameamua ndio itafanyika. Omorai bw'ense William Ruto nigo arure enkwana yaye igoro ye chinkwana echi chigenderete chia one term two term ase aorokirie oboremu bwaye buna nigo abakenya barachie koenekia omorembe ase obochori bore bosio abwatebire nigo borachie koba bw'oboene na obwasioku ase aboririe ense eye eneke obotoereru. Between now and the next elections we will drive the transformation of this country and we are going to have elections and they will be peaceful and there will be no violence and they will be free and fair. Kagokwana ase omoyega bw'amasabo ime y'ense oyio ariganigwa rituko ria rero ase omobogani oyomo aiga ase omochie o Nairobi, omorai bw'ense nigo atebire eserekari yaye nigo ebegete emeroberio y'ogoikerania obokoreri obuya ase abananchi ase atebire esiasa chi'obochori tichirenta okobagana egati y'Abakenya. People are in a panic, I don't know. Ile Mungu ameamua ndio itafanyika. Yes. Si namna hiyo? Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country. Yes. So relax. Because if we don't reconcile, if we don't take political competition as a brotherly exercise enshrined in our own constitution, We just compete as brothers and sisters. Omorai bw'ense nigo agenderete koboria abarai ba gesiasa gotabeka ogosemeria ase oborai bogocha ase chikura chinene ase obochori obonene bw'omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na gatano kabere ase ere omonyene atebire nigo atigeire abakenya bakore ogochora kw'abarai baria batagete chingaki echio chigoika. Hii nchi iko sawa, tutasonga mbele. Kenya itafaulu. We will succeed. And we are a great nation, good people. If I had an option and I was given a chance which nationality to be born, I would want to be born a Kenyan. All of us in the political class understand and appreciate that our political competition should never be enmity. And therefore, what is important is that we do what God wants us to do. After praying, after fasting, after expressing our faith in the various facets, let us do what God wants us to do. Omorai bw'ense nigo boigo aorokirie ogoichana kwaye kobwatekana nomorero oyio osamba chinyomba chi'oboraro chi'esukuru y'abaiseke ya Utumishi ime ya Gilgil ekaunti ya Nakuru ase abaorokigwa abange bakageire gosiria amagima abo bande gotigerwa chingoma. Ase ujumbe yaye ase emitandao Ruto nigo atebire egekora ekio nigo kere ekiogoichania ekio kiairire amaroro y'ense y'ekegori egeke. Even for this situation and even for this school, everlasting Jehovah God. And Lord, we continue to cover our children with the blood of Jesus. Koripoteria egetaseni gi'ensoko, erieta riane n'Debora Mwinesi. Mbuya mono sana omorikito Deborah Kerubo Mwenesi ase ogotwariganeria oroboti oro. Gosika bosio, omoriki omonene ase ewizara y'obochenu Mary Muthoni nigo aereire okobwaterana neserekari obosio bw'okweroberia ase ogwatika kw'oborwaire bwa Ebola. Koreng'ana na Mary Muthoni nigo bagenderete kobwaterana ne chinse chinde buna USA ase kobeka ensemo baria baratoke noborwaire obwo babe bagokonyerwa aroro. Nonya nabo nigo aineke buna goikera bono iga, ense ya Kenya teraenekia oborwaire obwo koreng'ana noboringoria bwakorirwe bwango iga. As at yesterday, we do not have any confirmed case in Kenya. Yes, we have had samples, we have taken them to the laboratories, the designated laboratories, because not all laboratories have the capacity to do that. And uh, we remain at risk of the disease importation, so let's all be careful. If you don't have an urgent travel in those countries, why do you have to go? Kaa hapa. Then uh, um, also mapped out the high risk areas you know, eh, in our country. But we, we are continuing to screen people, travelers, more than 55,000 travelers have been screened. Um, we do not have any traveler in isolation as at now. We do not have any traveler who has been uh, taken on referral. We have our rapid response teams on the ground 24 7, 24 hours on standby also, just in case there is any call. I, I want to say that um, international collaborations happen every other day. And uh, when there is a discussion around having an isolation center in Kenya, it's not a bad thing, really. And it's a discussion. Because emergence of diseases and reemerging of diseases will keep recurring every other time. Really, as a country, we must be ready. And these are not strange things. Even during COVID, we had isolation centers in our country. Even the counties are supposed to have isolation centers. Today, we, we are at risk because of Ebola. If we have it here in our country, what happens? We will need isolation centers. We are, are also very deliberate on long-term investments in terms of health systems, public health surveillance, and workforce development. And notably, Kenya health professionals previously, we have supported other countries in the response, and especially during um, Ebola outbreak in West Africa between 2014 and 2016, we had to send our healthcare workforce to go and assist them. Ababwatani b'ekiama gia Jubilee nigo besokire na kogikiria obokoreri bw'omorai bw'ense Doctor William Ruto anene ase chiwizara aa. Okwana nigo bamochie okorentwa gw'esukari etari eng'ikeranu naboigo amaguta ayio atari amaya ase obotumiki bwa mwanyabanto. Nonya nabo nigo bamochie egati y'abarai b'ekiama gia UDA abwo bakorama omorai bw'ense omokoro Uhuru Kenyatta na koenekia buna nigo basinyirwe nemeremo. About agriculture, let us talk. Under William Ruto, Kenya recorded the poisonous sugar scandal, sugar laced with chemicals that endangered millions of lives. Your administration sat on it, protected cartels, and dared Kenyans to complain. That is not revival. That is attempted mass poisoning. You want to talk about edible oils? Kenyans have not forgotten the poisoned cooking, cooking oil, recycling cartels you licensed and protected. Instead of protecting public health, your ministry looked away while cancer-causing oils were repackaged for poor families. That is your agricultural achievement, Mr. William Ruto. You dare to lecture anyone on healthcare? Today, under your watch, patients are dying because they cannot access dialysis. Mothers bleed to death due to lack of blood transfusions. Striking doctors were met with police brutality, not dialogue. The Social Health Authority is a shambolic, collapsing pyramid scheme that has left millions of Kenyans without cover. You inherited NHIF with problems, and you created a corpse disguised as uni universal health coverage. Mr. President William Ruto, when Uhuru gave you power, the university students were in classes. You introduced a funding model called, a new funding model for the university students. It has increased school fees, and now students are in the streets because they are unable to pay school fees for their university studies. Mr. William Ruto, when our party leader handed power to you, Rex Masai was alive. Brian Odhiambo was alive. So, and right now they are dead. Abanto baria ba UDA bagochecheria omweshimiwa oito president yaito nini Uhuru Muigai Kenyatta, mbatebi iga, amatuko aino taiyo ense eye ase eng'encho inwe mwaeirwe egasi, na egasi mwaetwe mokorere abananchi egasi. Egasi yabasinyire, egento getigarete nokogenda nyomba because egento more mokonya kobwatera chigoti neri goteba ng'aki Uhuru nere okobarwania, Uhuru nere okobarwania, bono Uhuru nere obeire omorengari. Mwanche omorigereria korwa ase oroboti oro nigo naikire omoerio bw'okomorikera amang'ana amaya ense eyemo toumerane chinsa isato ase ndabe ngokomanyia amange. Inche Nkerubo Frida nigo tobwate nere Barnabas Ondari, Misef, Deborah Kerubo nabo boigo Kelvin Mogoi ase okwenekio buna chibicha na eriogi riagoikera asore ase enchera ya bene tosikare omoroberio bw'egekoro giaito ngocha ore ase egekeke kere bosio twara oborigereria bore obuya megetaseni gia ensoko boiga nabo oboroso obw'omogusi.